Azul, azul akk wid i ɣ-d-smeḥsisen, azul fell-awen, d aḥmayan. Donc, aql-i qrib ad kfuɣ tura lxedma, à 19h15 ara kfuɣ. Je suis dans le château de Napoléon, Henri IV. Ass-agi qqimeɣ deg yiwet lǧiha. Qqimeɣ deg yiwet lǧiha, nessekcam lɣaci nekk d yiwen, c'est un hindou, neɣ un indien. Ah, un hindou, un hindou. Ur ẓriɣ ara, les Indiens akked les hindous, mačči kif kif. Donc, nqeṣṣer un bon moment, nekk cfiɣ akk i tuɣac-nni n zik-nni, Lhend. Alors, yessken-iyi-d akk kra les vidéos, Lhend. Ad nettqeṣṣir, yeɛni, bien. Iḥemmel les Kabyles. Nqeṣṣer akka cwiya, yeẓra, yessen l'histoire-nneɣ, d'ailleurs wehmeɣ acḥal n kilomètres yellan gar-aneɣ Lhend akked nutni. Yectaɣ-d kan zik, nekni, asmi llan ciṭuḥ Iṛumyen-agi, mazal-iten dinna, ttawin-d les médecins, les hindous-agi, Ihendiyen, ṭṭebbat. Après, nḥekku-d, nhedder akkagi, acuɣer le savoir-nsen yenqes par rapport ar zik. Teẓram acuɣer, fiḥel ma ɛawdeɣ-awen-d kul ass, awen-ttɛawadeɣ, teẓram akk. Bon, atan yekkat ciṭuḥ ugeffur, d arraw n Ɛisa i yellan dagi. Lameɛna ur ttaggaden ara ageffur, zemren-as. Ahan, ttḥewwisen akk. Donc, akken i wen-d-nniɣ, juste kan pour partager avec vous le château-agi, parce que bɣiɣ ara ad ruḥeɣ anda yebɛed, puisque xaṭer ɛusseɣ apurṭay, ur bɣiɣ ara ad d-ikcem wabɛaḍ nniḍen, après dihin c'est fermé, ad d-yuɣal, ad t-yerwu tazzla meskin, surtout ma d amɣaren. Donc, medleɣ-t kan akka ciṭuḥ. Donc, iṣaḥ-iyi-d ass-agi yiwen umkan, iɛǧeb-iyi mliḥ. Xaṭer comme ḥemmleɣ la nature, ma d amkan vraiment i yi-iɛeǧben. Ha-t-an anda qqimeɣ. Dagi. Nettkunṭruli lɣaci, win i d-ikecmen, nesɛa compteur-agi. Wagi nḥetteb yes lɣaci acḥal i d-ikecmen. Alors, kecmen-d 678 lɣaci. Ttkunṭruli-ten avec wagi diɣen. Takit, ad tceɛleḍ, ad tkunṭruliḍ ma yewwi-d yis lḥaǧa, leslaḥ neɣ acu, ad d-iṣṣuni. Donc, amkan-agi qqimeɣ nekkini, aṭas i d-yettɛeddayen, aṭas lɣaci i d-yettɛeddayen sagi, xaṭer meqqer mliḥ, mliḥ umkan-agi. En plus, llan inezdaɣ lǧiha-agi kan. Qqaren-as Château de Fontainebleau, wagi qqaren-as Bois d'Hiver. Amkan-agi anda akka qqimeɣ, isem-is Bois d'Hiver. Atan, Bois d'Hiver. Atan, tella une cascade. D abrid, isem-is la cascade, i s-qqaren ubrid-agi. Yeɛni, iɛǧeb-iyi lḥal, iɛǧeb-iyi mliḥ. Ad d-tawḍeḍ. Wid les visiteurs-agi d-ittruḥun akkenni, sɛan le plan-nni nsen dagi. Atan, Château de Fontainebleau. Les horaires d'ouverture, tout ça. Donc, je vais conseiller, yeɛni, warrac i yellan dagi di Leqbayel, i yellan dagi di Fransa, ad ttruḥun, de toute façon, les dimanches, normalement, c'est gratuit pour les musées, tout ça. Neɣ ma ulac, il est toujours ouvert la journée, ad tḥewṣeḍ. Dɣa d wacul-ik ad tḥewṣem, yeɛni, vraiment, c'est un énorme plaisir. Nekkini visiteɣ, ça fait, c'est la deuxième fois que j'ai travaillé dagi. Visiteɣ-t-id ciṭuḥ ussan-nni, xedmeɣ axaṭer anda nniḍen. Ass-agi ruḥeɣ-d le Bois d'Hiver-agi i s-qqaren. Xedmeɣ dagi. Aṭas n twaculin d-yettruḥun ttawin-d arraw-nsen, neɣ tilawin-nsen, neɣ timeddukal-nsen, ttḥewwisen daxel-agi. C'est vraiment formidable. Llant lecɣal nniḍen diɣen, takit, ad wen-d-mleɣ kan dihinna, parce que bɣiɣ ad beɛdeɣ mliḥ, mliḥ. Donc, wagi d château Napoléon. Voilà, llan des grands jardins, la une école militaire iɛudiwen, tella Llant, amek i sen-qqaren, le jardin indien, yella le jardin anglais, le jardin français. Tu vois, atan. Vraiment, c'est un plaisir d'être en 1830, neɣ melmi akken akk tura i llan akk lecɣal-agi dagi. 1818 waqila, akkagi. I d ayen yekfa Napoléon, llan cctilat n château. Bon, atan ulac aṭas n lɣaci, parce que d ageffur, ad ttruḥun akk. Mais juste, nxedmeɣ kan une vue du château, bien faite, s lǧiha-agi, normalement, ad ibin bien. Akin akk, c'est, atan le château, ad yettbin annect-ilat. Il y a des lacs, il y a pas mal de choses. Donc, en même temps, tiṭ-iw ad tḍeqqer ɣer uportail-inna. Ça va. Voilà, ha-t-an akkin-a. Lǧiha-in akkin. C'est formidable. C'est formidable, c'est formidable, c'est formidable. Ayen-nsen tracé-nt, d atracé, ay atmaten. Kulci tracé. Ula d lebni-nsen mi ara bnun, ttkalkulin-as ar 200 ans, 300 ans ar zdat. Mačči nekkni hudd ɛiwed, hudd ɛiwed, hudd ɛiwed. Ad tbennuḍ kan. Cukkeɣ akken i k-qqaren Leqbayel zik-nni, axxam am zzwaǧ. D axemmem n 100 sna. Faut penser 100 ans ar zdat. Amek ara teḍru yid-k? Aïe, aïe, aïe. Voilà, c'est juste kan akka une petite promenade pour vous. Qṣer-d akka ciṭuḥ kan daya. Voilà, acu ara wen-d-iniɣ. Ah, enfin, sinon on va fermer parce qu'on va fermer, hein. Oui, venez, venez, je vais vous ouvrir. Eh, monsieur, monsieur, monsieur. Je pense pas qu'il va entendre, non. Allez, allez-y, madame. De rien. Tanemmirt-nwen, ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen.